Асхыстағы искусство школазында хомыс чатхан ӱннері истілче. Пістің чонның кибірліг кӧг тиріглерінең ойнирға 30 азыра пала ӱгренче. Олғаннар пу чайаачы кибірліг оңдайларыбысха кӧнікчеткені прайзын ӧріндірче. Паба-іҷелер ідӧк хынып, палаларын пу фольклор класстарына пиріпчелер. Сағам ӱгретчі Тарина Токмашова ӱгренҷізі Настя Кулумаеванаң урок иртірче. Олар чайаачы олғаннар аразында иртірілер марығға тимненчелер. Настя иң чахсы хомыстаң ойнапчатхан палаларның санына кірче. Кемнің нимде инструменттер пар, олар мағат ойнапчалар. Кемнің чоғыл, соонаң халчалар. Минің ікінҷі класста пір пала, ол ағастың чоғыл. А паза пастағы класста минің читі пала, пір паланың хомыс пар. А пасхаларының чоғыл. Ӱгретчі аның холында хомыстаң ойнирға ӱгренчеткен пала ізенче. Ол марығларда чахсы ойнабызар. Аның позының хомызы пар. Ибде кӧп ойнапча, кӧг школазының уроктарына хаҷан даа тимде килче. Пасха палалар хынза даа хомыс ал полбиныбыстылар. Школадағы тиріглер иргілен парған, оларны тыхтирға кирек. Андағ сидіксініс халғанҷы туста ла сығыс килді, тіпче искусство школазының устағҷызы Нелли Иптышева. Хомыстарны итчеткен ус Пётр Топоевті ол тоғынған мастерскойынаң сығарыбыстырлар. Амды тоғынҷаң орын чох, ол хомыстар ит полбиныбыстыр. Культураның устағ пастаанзар, улуғлар чӧбінзер ағаа кӧг тиріглерін итчең орын тап пирерге сурынған, пу кӱнге теере ол сидік сурынып, пӧгерге пірдеезі маңзырабинча. Юлия Ивановна Ташкенова улуғ пілістіг ӱгретчі. Ол чуртас тооза хакас палаларын чатханнаң, пасха даа тиріглернең ойнирға ӱгретче. Хакас культуразының ӱчӱн тың сағыссырапча. Инструменттер читпинче, ол прай чирде андағ кирек пар. Амғы кӱнде ачырғанчабыс, Пётр Яковлевичтің инструменттері читіспинчеткенде. Вроде бы саблығ чон устары, я, чон узы тоғынған нинҷе чыл чон узы полған полар, конечно. А палаларға инструменттер читіспин не халча. Наа поколение килче, ӧсчелер, прайзына инструменттер кирек ох, я. А инструменттер читіспин халча. Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда кӧг тиріглерін итчеткен устар пар, че хомысты Пётр Топоев ле итчеткен осхас. Ол пу тоғысты апарбиныбысса, хакас чонның культуразына улуғ ӱрек пол парар. Килген палаға инструмент кирек. Ағаа ӱгренерге кирек. Инструмент чох хайдағ ӱгредіг полар. Мин всегда тіпчем иҷе-абаларының палаларға тіпчем, а хайди сірер тігі школада учебник математика чох, хайди ибдегі тоғысты идіп алахчазар. Ит полбас, ол аар, можно даа чӱгӱр, андар чӱгӱріп, мындар чӱгӱріп, тілеп чӧрерге. А пістің палаларға идӧк ибде тоғынарға инструмент, пос инструмент кирек, пос. Школаның нимес, даже школада инструменттер читіспин не халча пістің. Піди парчатса, пістер вообще инструмент чох халахчабыс. Сағам Хакасиядағы искусство школаларының прайзында даа фольклор класстары пар. Олар даа турча полза, мындағ сидіксініске урунарлар. Хомыс идер кирек тастал парза, олғаннар даа пос чонның иң сіліг ӱні кӧг тиринең ойнабиныбызарлар.